Om Swastiastu. Atur titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami sané sampun prasida pedek tangkil iriki ring Pura Griya Lingsir Tanah Kilap sané banget wangiang titiang. Jero Mangku sampun usan ngastawa ngatur uningayang sembah baktin Ida Dané sareng sami majeng ring Ida Betara Betari sané malingga-malinggih iriki, sané mangkin ngiring kasarengin antuk ngaturang sembah, inggih. Asepin tangan ring sembah puyung durus mangga. Inggih, tedun. Sembah kaping kalih nganggé sekar petak, matur sembah ring Ida Sang Hyang Siwa Raditya, durus mangga. Matur sembah ring Ida Betara Betari Ista Dewata sané malingga-malinggih iriki ring Pura Griya Lingsir Tanah Kilap, durus mangga. Inggih, tedun. Sembah kaping empat, malih apisan nganggé kuangén. Matur sembah ring Ida Betara Betari Samudaya, sapisan nglungsur panugrahan Ida. Durus mangga. Inggih, tedun. Ngepik sekali akidik sumbangan ring karna utawi ring Siwa Dwara, mangda macihna baktin Ida Dané sareng sami. Inggih. Sembah pamuput, sembah puyung malih pisan, matur parama suksma ring Ida Betara Betari sané malingga-malinggih iriki. Durus mangga. Inggih, tedun, inggih jero mangku, rarisang tetunang wangsu padan Ida, siratin dama Ida Betara, sané sampun prasida pedek tangkil aturang sembah iriki, inggih, matur suksma. Tiang. Oh, nggih. Meneng dumun jero, meneng dumun malinggih dumun, ring ajeng durung puput. Mangda sampun makrenegan ring ajeng jantos dumun ajebos, malih jebos yén sampun dados matangi titiang matur ring jero. Inggih, suksma. Inggih, sampun ring ajeng. Inggih, dados sampun matangi. Sekar canang dupa sané usan anggé muspa, rarisang ambil genahang ring genah sané sampun sayaga, nanging asepnyané pademang dumun. Inggih, matur suksma. Inggih, ida dané pamedek sareng sami sané sikin ida. Sapasira sané makayun pacang maturang punia, rarisang ngaturang punian ida dané. Asebit sari ida dané maturang punia katah wigunanipun. Mogi-mogi sangkaning punian ida dané, Ida Betara Betari niki luwih sih malih, luwih suéca malih, makija karahayuan, makija karahajengan. Inggih, matur suksma. Ring sisi kaler ikan jebos margi nggih, pamedek kali pacang medal ngalerang niki ikan margi jebos sané nonton nggih. Sané nonton ikan jebos margi ngalerang nggih. Malih pisan kita matur sané nonton. Jero Mangku, jero. Kotak itu berikan. Kotak ini kanginan jebos, kanginan jebos kotak. Kanginan kotak itu. Ada nampan nang kita. Coba. Nggih, lawang jero. Malih pisan titiang sané nonton ring sisi kaler, ikan jebos medal niki pamedek santukan sané ring jaga sisi sampun ngranjing. Iring sané mangké bakti, rarisang genahang baktiné ring meja tengah utawi ring meja kaler. Sané pacang nunas tirta genahang kemanten girigané ring sisi kelod. Duaning sampun wénten jero mangku sané ngatur ngayah jagi ngagengin girigan druéné. Nanging khususné bakta inggih matur suksma. niki genah akidik. Sané batu-batu dari sang genang batu duné ring ajeng, ring méja tengah utawi ring méja sisi kaler nggih. Sané batu-batu dari sang genang melinggih. Nggih, lawang tutup sampun, sampun kosong niki jero, ampura, nuwun ampura. Sané nénten mantuh batu, rarisang ragenah malinggih, sampun ngadeg nggih, sampun ngadeg. Sané jagi nglungsur wangsi pada anggén jerigen, genah mangkin jerigen sané ring ajeng sisi kelod nanging tutupné bakta. Sampun ngadeg nggih, langsung malinggih, sané nénten mantuh batu nggih, langsung malinggih. Niki ring sisi kelod wénten kantun genah niki ring ajeng Ganésa jero, dados ring genah sembah pateh malih jebos.